bagerageza kumwengesha, wakajaribu, bamubwira ngo nyabona ducira inzira, wakamwambia tuweke njia, ducire dukebereho gato, tuweke njia natwe tubona aho duhera, nasi tupate mwanzo. Oya, dufite Imana, lakini tuna Mungu izireba ambaye anatazama, ariko lakini iyo twasenganye mwe tukiomba na bidii ukwishaka vile ambavyo Mungu anataka. Bwana sifiwe. Amen. Kugeza igihe kufika wakati ibabwira umwami, nilisema akambe mfalme abamenye ibi bintu warose, ababicurirwa wanaweza kufanuliwa haya, sio hao tunafanya nao. Ongeza ngo Petero akataka kujiongeza Petero. Bwana sifiwe sana. Amen. Ngo abitorero watu wa kanisa ngo barabimenya, wakajua hiyo, ngo baje gusenga, wakaenda kuomba, barasenga. Nitumara kumva ijambo ry'Imana. Kitabu ni cha Zaburi, kitabu ni cha Zaburi ijana na kabiri n'umurongo wa 18. Zaburi 102 mstari wa 18. Niho turasoma tubabiri gusa. Hapo ndipo tutasoma, mahali tutasoma mahali pawili peke yake, ahandi turagenda tuharanga, pengine tutaenda tukitaja. Haravuze ngo yitaye ku gusenga ko batagira shinge na rugero, adasuzuguye gusenga kwabo. Amen. Amen. Twagiye mu gitabo cha Danieli, kitabu ni cha Danieli ibice 6, sura ni 6 n'umurongo wa 11. 6:11 mstari. Igitabo cha Danieli ibice 6 n'umurongo wa 11. 6:11 kitabu cha Danieli. Aravuze ngo maze Danieli yumvise ko urwandiko rwashizweho ukuboko ajiwe, kandi amadirisha y'inzu ye yari akinguye yerekeye Yerusalemu, akomeza kuja apfukama gatatu mu munsi asenga Imana ye, akayishimira kuko yari asanzwe agenza. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Hallelujah. Turashima Imana kubw'iki gitondo cyangwa se icyumweru cyiza duhaye. Tunashukuru Mungu kwa wiki njema ambayo Mungu ametupa, kugira ngo tubashe kuba imbere yayo, ili tuweze kuwa mbele za macho yake, bato n'abakuru, wakubwa kwa wadogo, ingero zose, wa kiwango zote, abagira umwanya wo kuza, wale ambao wamenihimika kuwa hapa, bakava mu mago bakaza guterana, wametoka nyumbani wakaja kukusanyika. Turavuze mwese ngo Imana ibaha umugisha. Tunasema nyote barikiweni. Turashimira abayobozi, abashumba, tunashukuru wa viongozi, wachungaji batwemereye, ambao walitukubalia, twavuganye nabo, twagumye kuvugana na Muneza, hatukuzungumza nao kwa maana tulizungumza na Muneza, ariko nabo barabyumva, lakini nao waliweza kusikia, baduha uyu munsi, wakatupa siku ya leo. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Kugera kwacu n'ubundi twari kuzahagera kubera ko hari mu inshuti. Kufika kwetu hapa hata tungefika kwa maana kuna rafiki, hari mu inshuti nyinshi, hari mu Muneza, kuna marafiki wengi ikiwemo Muneza, ngo Banganire, ikiwemo Banganire, Gasore pia, hari mu inshuti nyinshi, kuna marafiki wengi. Rero kubwisho, kwa hivyo, kwa hilo, hamwe n'abashumba pamoja na wachungaji, turanezerewe, tunafurahi cyane. Amen. Kabiri kubw'uyu mwanya, neno la pili kwa muda huu, turashima Imana ko twatimije gahunda. Tunashukuru Mungu kwa kutimiza. Twaravuze ko Muneza naje kubarekisha tuzoza, walikuwa wamesema Muneza akienda ku dedicate mtoto lazima kwa wao wako hapo, kubera ko ari inshuti, kwa maana yeye ni rafiki yao. Rero ndaga ngo ideni turariranga, kwa hivyo deni wameweza kumaliza. Tugiye kuganira amagambo y'Imana, tutazungumza maneno ya Mungu. Shimira na bene data twazanye, akishukuru wenzake umetembea naye. Imana ibaha umugisha. Mungu aweze kubariki. Navuye Igitengera saa 12 zuzuye, ametoka Kitengera saa 12 kamili, ndaza akaja. Ejo twaririrwanye, twatandukanye nimugoroba, jana walikuwa pamoja, Shakora kuva kuwa gatanu twari kumwe muri kesha, tangu Friday kwa kesha turirirwana, dutandukana nimugoroba batashe, wakashinda nao mpaka jioni. Mbabwira ko naje nzindukanza, akawaambia kwamba pia yeye asubuhi atakuja. Rero ku Imana yadufashe tukaza. Kwa hivyo kwa Mungu amewezesha, nashukuru Mungu. Nitwa Moise Mfataneza. Kwa majina anaitwa Moise Mfataneza. Ndo base mfite umudamu n'abana babiri. Yeye ni mume na mke na watoto wawili.
tube turekeye aho kwibwira. watakuwa wameachia hapo. Ibindi ni hanyuma sengera muri New Hope. Anaombea katika kanisa la New Hope. Iyobowe na Reverend Medeo atuye mmoja harindi rusengero bagira Kitengera ambaye anaongozwa na huyo Reverend ametaja na kanisa Kitengela pia. Ndio muvuga butumwa muri iyo kanisa. Yeye ni mnenaji katika hilo kanisa evangelist. Sisi Ni kama yote ametaja. Noko. Iminota ngiye gukoresha isigaye. Dakika zimebaki atazungumza jambo rivuga akamaro ko gusenga. Tutazungumzia faida ya kuomba. Akamaro ko gusenga. Faida ya maombi. Gusenga ni ikintu kiba mu kanwa ka twese. Ombi ni kitu ambacho kiko ndani ya kinywa kila mtu. Turirimba uko bwije nuko bukeye. Tunaimba asubuhi na mchana. Iyo baje umuntu ugiye he wenda ari ku cyumweru bakubwira ko bagiye gusenga. Ukiuliza mtu anaenda wapi kiwepo ni Jumapili anakuambia anaenda kuomba. Iyo ari mu mibyizi bafite amahuduma bakubwira ko bagiye gusenga. Hata ikiwa siku za kawaida anakuambia anaenda kuomba. Rero turaza kureba akamaro kuko gusenga. Kwa hivyo tutaangalia faida ya maombi hayo. Twifashishe Biblia. Tutasaidiwa na Biblia kugira ngo tuze gusoza ili tuweze kumaliza iminota baduhaye. Dakika ambazo tumepewa. Gusenga, kuomba ni ikintu kitubamwo. Ni kitu ambacho kiko ndani yetu. Ariko akenshi, lakini mara kwa mara tutaza imbaraga zibamwo. Hatujui nguvu zilizo ndani. Tunazungumza kwa kinywa. Ariko tutagaragaza akamaro kazo. Lakini hatuonyeshani faida zake. Tukabiririmba mu ndirimbo. Tunaimba kwa wimbo. Ariko tuterekana ico gusenga kumara. Lakini hatuonyeshani ariko gusenga. Lakini maombi ni intwaro, ni silaha izitsinda ambayo inashinda intambara urimwo, vita ambazo uko ndani, uri kugwana nago, vita ambayo unapigana. Wakati sasa wewe umeomba, ukaomba na bidii. Bwana sifiwe sana. Amen. Ndagerageza kwitonda. Atajaribu gusenga, kuomba ni kimwe, ni moja hapo muri departement ya kiungo kanisa ambayo kinakuwa na kanisa, igirira kanisa umumaro ambayo inasaidia kanisa. Bwana sifiwe sana. Iryo shami rero, hiyo ni idara sasa. Iyo bari haye umurongo, ukiweza kuipa nafasi, ukitenda kwa nguvu, kanisa irakura, kanisa inakuwa. Bwana sifiwe sana. Amen. Icyakabiri, neno la pili, gusenga, kuomba. Iyo mwasenganye mwese, mukiomba na bidii, igiye guhindura, inabadilisha itegeko, inabadilisha sheria y'umwana ya mfalme. Bwana sifiwe sana. Amen. Gusenga, kuomba, kugira umumaro, inayofaida abasenganye mwese, wakati wa mambo na kuhagarika, kuacha umugambi w'Imana, lengo la Mungu. Harigiye gusenga kuna wakati kuomba inasimamisha lengo. Baza kubisoma. Tutasoma. Bwana sifiwe sana. Amen. Biblia yatubwiye ngo, Biblia imetuambia gusenga, kuomba, Imana izayita, Mungu anasikia kuri babandi twebwe kwa wale ambao sisi tunaona batagira shinge na rugero, izayumva gusenga kwabo, anasikia maombi yao, izibumva. Mungu anawasikia. Tubona badashoboye, wale ambao tunaona hawezi, wale tunaona huko, wale ambao sisi hatupigana nao, lakini Mungu, Biblia yatubwiye ngo izibitaho. Biblia imetuambia Mungu anawatazama, izibumva. Mungu anawasikia. Oh, hallelujah. Bwana sifiwe sana. Amen. Gusenga, kuomba. Ko turavuga ku bantu basenganye umwete. Tunasema watu ambao wanaomba na bidii, basenga mukuri no mwuka, wale ambao wanaomba kwa kweli na kwa haki. Bwana sifiwe sana. Amen. Gusenga, kuomba ni by'agaciro, ni kitu ya dhamana. Gusenga, kuomba ngo kugira umumaro, inayo faida ngo iyo dusenganye umwete, tukiomba na bidii. Muzakozwe n'intumwa, katika Matendo ya Mitume ibice 12 n'umurongo wa 5, 12 mstari wa 5, hazavuga ngo abitorero bagira umwete. Inasema watu wa kanisa wanayo bidii, ngo abitorero bagira umwete, wa kanisa wana bidii, ngo gusenga, bidii ya kuomba. Niki cyacha bateye umwete? Nini ilikuwa imewapa bidii? Herode amaze kwica Yakobo, mfalme Herode alipoua Yakobo, se wa Yohana, ndugu yake ya Yohana, ngo ashaka kuiongeza ngo Petero, akataka kujiongeza Petero. Bwana sifiwe sana. Amen. ngo abitorero, watu wa kanisa, ngo barabimenya, wakajua hiyo, ngo baje gusenga, wakaenda kuomba, wakaomba. Biblia zivuga ngo bagira umwete. Biblia inasema wakakuwa na bidii, wakawa na bidii, bashiramwe umwete, wakaeka bidii, barasenga, barasenga. Bwana sifiwe sana. Amasengesho yao, maombi yao, Imana irayumva, Mungu akasikia, ihagarika, ikasimamisha itegeko ry'umwami, sheria la mfalme.
yo kwica Petero, ambayo ya kuua Petero, kubera kwa sababu basenganye umwete. walikuwa wameomba na bidii. Gusenga ni ingenzi, Kuomba ni kitu ya dhamana. gusenga ni ingenzi, Kuomba ni kitu ya maana ubuzima kwa maisha. kandi ndivyo bitora nguri munini, Na tena haisemi wewe ni mwema, haisemi wewe ni gukomoka mu muryango ukize, inasema wewe ni kutoka gukomoka familia ibwami. tajiri, ambayo ufalme la. Gusenga nako Kuomba. umwete, Kuomba ukiweka bidii. gusaba basenganye umwete. Ukiomba tuna bidii. Bwana sifiwe sana. Amen. Ndanibuka turi kumwe twari kumwe na Gasore n'abandi ba groupe twari mwivuga butumwa kukibuye. Anakumbuka wakati mmoja wakiwa na group yao. 2014 ni useneza ndagira. Inawezekana ni 2014. Noneho turabwiriza hari giterane. Wakahubiri, kulikuwa mkutano. Ngo dusohoke. Walipotoka, Mufamili umwe arambwira ngo family member moja wake akamwambia. Yarazi ko. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Biblia yatubwiye mu buhanuzi bwa Danieli. Biblia imetuambia katika unabii wa Danieli. Danieli aba mu bahanuzi bakuru. Danieli ni miongoni mwa manabii wakuu watano wa kwanza. Abazabaza. Yeye ni miongoni mwa hao. Isomye Biblia, ukisoma Biblia ivuga ko Danieli bamaze kuja mu bunyage, inasema baada ya kina Danieli kwenda utumwa hamwe na bagenzi be pamoja na wenzake. Nebukadnezar amaze kubanyaga. Nebukadnezar alipoenda, soge hari ku mwami Yehoyakimu, wakati huo ilikuwa ya mfalme Yehoyakimu, arabajana akawapeleka. ngo bagezeyo, alipowafikisha kubera umwete wabo, kwa maana ya bidii yao. Biblia zitubwira ngo Danieli bagambira mu mutima we. Biblia inatuambia Danieli akawa na lengo ndani ya moyo wake. Wa 8 nkaho mstari wa 8 nadhani, ko bataziyandurisha, kwamba hawatajichafua ikindi cyacho cyose kibwa na kitu chochote cha katika ufalme. Bwana sifiwe. Haleluya. Ngo Danieli wagambira mu mutima, akawa na lengo ndani ya moyo wake, ataziyandurisha, kwamba hatajichafua ikindi cyacho cyose na jambo lolote ko kibwa cha ufalme. Biblia kubera umwete, kwa sababu ya bidii, kubera umuhigo bari bahize, kwa sababu ya lengo bari bafashe, kwa sababu ya kila ambacho walikuwa wameshushanya ya kutojifananisha, nubwo bari wabandi, hata kama walikuwa katika utumwa. Biblia inatubwira ngo umwami amaze kurota inzozi. Biblia inatuambia baada ya mfalme kuona ndoto. Ukisoma sura 2 katika waraka huu unabii, hazavuga ngo inasema umwami ahamagara abapfumu n'abakonikoni, mfalme akaita wachawi na waganga, akawaambia nimuze munsobanurire, njoni muweze kuniambia, mubwire ivyo narose, niambie yale ambayo nimeota. Abapfumu bahageze, ganga walipofika wote barabiyobegwa, wote wakashindwa, barabibura, wakashindwa. Arababwira ngo nimumbwire, akawaambia nifuateni, jewe nibagiwe, mimi nimesahau, sindi kwibuka, mimi sikumbuki. Amen. Harigiye tubana ariko kuna wakati tu pamoja lakini hatujwani, twojana tukicana ariko tunaweza tembea pamoja na kuketi pamoja, lakini ariko arahoge bigera bigasobanuka. Lakini kuna mahali nubwo bari barigiye hamwe, hata kama walikuwa nubwo bari mu gihugu kimwe, hata kama walikuwa nchi moja, lakini matendo yalikuwa moja, ntabwo yarihuye, haikuwa imetoshana, baje gusobanuka, iliweza kufafanuliwa inzozi umwami kwa ndoto mfalme amaze kurota, alipoota amagara abanyabwenge bose, akaita wote wenye hekima, mumbwire, akawaambia niambieni, mumbwire ivyo narose, niambieni yale nimeota, narose nimeota ariko nibagiwe, lakini nimesahau. none se mwage kwiga ubusa, kwa hivyo hamkwenda kujifunzia bure, mutaniambia. Bagerageza kumwengesha, wakajaribu, bamubwira ngo nyabona ducira inzira, wakamwambia tuweke njia, ducire dukebereho gato, tuweke njia natwe tubonaho duhera, nasi tupate mwanzo. Oya, dufite Imana, lakini tuna Mungu izireba ambaye anatazama, ariko lakini iyo twasenganye umwe, tukiomba na bidii, ukwishaka vile ambavyo Mungu anataka. Bwana sifiwe. Amen. Kugeza igihe kufika wakati ibabwira umwami, nilisanga akaambia mfalme, abamenye ibi bintu warose, akaambia wale wanachojurirwa, wale wanaweza
ufafanuliwa haya. Sio hao ambao tunafanya nao. Sio hao, sio miungu. Ni imana zitabara. Ni Mungu tu ambaye anasaidia. zacu zananiwe. Mingu yetu haijajua. Zacu two turareba ariko byanga. Mingu yetu tumejaribu lakini imekataa. Ngo yamarakara nibukadaniza. Akaweza kukasirika. Yamatanga itegeko. Akaamua. Aravuga ngo akaamuru na kusema mugomba gupfa. Nyote mnapaswa kufa. Ariheza umwami Ariyoki. Akaipa mfalme Ariyoki. Kwaragenda. Akaenda. Iyo mtu yasenze. Mtu akiomba. Ina confidence. Unakuwa na confidence. Kuri Daniel. Ukitembea unafika kwa Daniel. Wakamwambia je, kuna habari? Niki chabaye. Ni nini imekuwa? Niki chabaye. Ni nini imekuwa? Sagenze gusa. Kumeendaje? Amavuga ati mwapfuye. Akasemaje mumekufa? Umwami yarose. Mfalme amekuwa na ndoto. Ibintu zananiranye. Kwa hivyo mambo yameshindikana. Kandi gamurafana n'abana. Nanyi mtakufa na wengine. Yamabwira tugende. Akamwambia twende. Natangaye. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Iyo wasenze. Ukiomba. Habe n'abanzi bawe uzubarokora. Hata maadui wako wanawasaidia. Hari igihe batopfa. Kuna wakati hawezi kufa. Iyo wasenze neza. Wakati umeomba vizuri. Bazabarama. Hao wanaishi. Kugira ngo wamenye ko Imana. Ili waweze kujua kwamba Mungu. Basenga itandukanye neza. Abo Mungu anaomba ni tofauti. Kusenga. Kuomba. Imana izayumva. Mungu anasikia. Bwana sifiwe sana. Amen. Narangije. Namaliza. Turangirize mu gitabo. Tutamalizia katika kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. Bice sura 3 n'umurongo wa 10. Sura 3 mstari wa 10. Bahanuzi batoya. Ni miongoni mwa manabii wadogo. Niyo tuza gusoma gusa. Ndipo tutasoma pekee. Aravuze ngo Imana ibonye imirimo yabo uko bahindukiye bakareka inzira yabo mbi irigarura. Ireka ibyago yari yabageneye ntiyabibateza. Amen. Amen. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Ngo ibonye ko bahindukiye. Mungu alipoona kwamba wamegeuka, ngwihagarika kubateza ibyago, ikasimamisha kuwapa. Ari gikorwa bari bakoze. Kuna kitu ambacho alikuwa amefanya. Bamaze kumva ijwi ry'umuhanuzi Yona, waliposikia sauti ya nabii Yona, ni mu gihugu cy'Nineve, ni katika nchi ya Ninewi, ngo habitegeko, kukawa na sheria, habitegeko, kukawa na sheria, ngo baje inama baravuga ngo, wakajishauri na kusema umuntu wese ahari, mtu yoyote alipo, takurya, hakuna kula, takumwa, hakuna kunywa, habe n'inka, hata ng'ombe, habe na ibintu byose babihereza kwiriza, yote yakaweza kufunga, ngo baje imbere y'Imana, wakaenda mbele za Mungu, ngo barasenga, wakaomba. Naratangaye, nilishangaa, baravuga ngo akasema inawezekana tuje gusenga, twende kuomba, Imana yacu inawezekana, Mungu wetu kwigarura, inaweza kubadilisha, inaweza badilika, alafu isituue. Bwana sifiwe sana. Biblia yatubwira, Biblia inatuambia Mungu ilipowatazama ngo bigaruye, kwamba wamejirudisha, kizira zabo, kwamba wameacha njia zao mbaya, ngo yigarura kubica, Mungu akajirejesha na kutoa ua. Gusenga, kuomba n'umwete, ukiomba na bidii, Imana izayumva. Mungu anasikia. Tiyo kwica, Mungu hawezi kuua, tiyo kwica, Mungu hawezi kuua. Ibyo yari yakugeneye, yote ambayo alikuwa amekuandalia, bizayigarura, inajirudisha, ngiyibonyeko, ikiona kwamba guhindukiye, kusenga, kuomba uzaguhagarika, inasimamisha ibyago byari bigiye kubaho, mabaya ambayo yangetendeka. Ndarangije, namaliza. Twavuze ngo, tumesema kwamba Imana izayumva, Mungu anasikia gusenga, maombi ko badafite, kwa wale ambao hawana shinge na rugero, mwanzo, n'abadashoboye Imana izabumva, hata wale hawawezi Mungu anasikia. Amasengesho yawe Imana iziyumva, maombi yako Mungu anasikia. ukuri kose, vile vyote ulivyo, Imana iragukeneye, Mungu anakuhitaji. mu gihe wasenganye umwete, wakati umeomba na bidii, Imana iza gusubiza, Mungu anakujibu. mwakira ijambo ry'Imana. Pokea neno la Mungu.